Como, Johnny? Bueno, brasileños, colombianos, argentinos, venezolanos. Lucas. Dije cubanos. No. Lucas. No. Y Lucas es argentino. A Nerea Baños estanqueiros, os baixos, os rubios. E os da polla pequena. A min os da polla pequena non me van. No. Vanme os baixos con unha cabeza así grande. Hola. Un pouco piña, ¿no? Así, mira, así. E está bastante bueno. E ten un A Nerea, vamos a ver, como explicamos? A Nerea, Lucas a mí ya non me gusta. A Nerea lleva los bajos salidos, bajos salidos, tontos feos e rubios. Gusta chiquilín? No, coño. Para co puto móvil, hostia. Johnny quentándose aquí, amiga Trinqui, que guapiña me. A ver, Trinqui, a ti que chicos te gusta? E tiene un culo. Os paraderos. Quen? Ai, por favor, para. Ay, pero Johnny, tú eres más tonto. Yo me fijo. El culo de Nerea y las pelouras de Marta. Escucha, Ana, Ana. La pierna. Yo me pienso casar con un sudamericano forrado. Sí, Marta, y mi abuela es pirotécnica que tiene ruedas y nos lleva a montar a Buey también. ¿Qué me importa?